Tá gach duine ag obair ar an íhil le cinntiú gur féidir na scoileanne a athoscailt go sábháilte do lucht fórne, do ghaltaí agus dá dealaí. Ba rialacha agus gnáibh nua sábháilteachta le leanúnt ar watha le gach duine. Ba fórmhór na náltaí ag tanú le filleadh ar an scoil agus ba áthas agus scetmíní orthu. Béidir go méid imní ar chuid acu faoi ile. Is gnáród é sin nuair a bhí an athrú ann. Socróidh a lán acu isteach go luath, agus rachadh siad I dtaithí ar na rialacha agus ar na gnáibh nua. Meabhraigh na gnéithe dearfadóibh, ba siad ag bualadh a rís le cóirde agus ranpháirteach in imachtaí na scoile. Ba níocháin lámh a tábhachtach do gach dálta, bíocha is ag do leanamh conas círsúir a úsáid le casacht nó srí a chlúdach, nó casacht nó srí a dhéanamh isteach san Uilinn. Sna bunscoileanna agus na hiormhunscoileanna chuirfar nósanna imachta leillisithe fisiciúla ar bun. Sa bhunscoil, béidir nach méach ar na leanaí isóige an scara fisiciúil sóisialta a chleachta, ach go neagrófaí iad in grúpaí beaga. Déadach rialacha nua a bheith ann maidir le leanaí a ágáil ar scoil agus iad a bhailiú. Ní mór do bhfuil fórne I ngach scoil agus do ghaltaí ar bhunscoile, cúdach aia a chathamh munar féidir scara fisiciúil gábhéidir a chuineáil atrú. Spreag de leanamh le siúl nó rothaíocht chun na scoile más féidir agus mátá sé sábháilte é sin a dhéanamh. Ar iompar scoile, ba siacán santa ag gach dálta agus ba ar ghalta ar bhunscoile measc aia a chathamh nuair a bhíonn siad ag feithimharbhos agus le lindómh a bheith ar bord. Ba na scoileanna I deagháil go díreach le taileí maidir le hathoscailt. Bígí ag caint le chéile sa bhaile faoin na rudaí ar féidir a bheith ag súló nuair a iltar ar an scoil. Is ceart dit éon ábhar imní atá ort maidir le taithí fálamad do linmh le linn tréimhse dúnta na scoile a chur aniuúil don scoil. Caróigh gnáthebh hlántiúla leis na daltaí a dul I dtaithí ar ile ar an scoil. Spreag de leanamh le ghlacha le nósanna am lí a bheith níos cosúla leis na nósanna a bhí an ann le linn an terma scoile. Cabhraigh le de leanamh chomá ithe go sláintúil, roinnt glaciíochta a dhéanamh agus teagháil a dhéanamh a rís le cóirde. Tuigeann na múntóirí nach raibh sé éasca do na daoine óga fálam sa bhaile nuair a bhí na scoileanna dúnta, agus cabhróidh siad leis na daltaí iad féin a olbhú don eolam a rís. Ní ceart de leanaí a bhfuil symptóm COVID-19 acu le na nóiríte ar fíbhras, casacht garanáil, nó cailúnt nó athrú ar bhulla nó blas freastal ar an scoil. Lean tróiricha an feidhmeannach na seirbhísí sláinte maidir le féin leitleisiú agus chuir gléach ar do thuchtúir. Déan cínta go míana is ag daltaí gur cheart dómh a insint don bhúntóir loithreach má bhaithíonn siad tiin. Cuimhnig air go gahamíd go léir ar gcionna dhéine ionas gur féidir le gach duine filleadh go sábháilte ar an scoil. Tuilleadh eolais, gov.ie/filleadh ar scoil.